po ia congratulations o family na po iya sa tao po pero na kalibaw na o natamia o le ase la mona o le fai unga le famsinunga au mai na ufio na tai le tuanga le ngangala war fifia ma le whangaitia ia ma le whaftei le tua le unga au mai le unga o le von whatata a le whamasinongan whaila sulufu whawa pilika ana wenga lufu whawa pilika ele aso lufu whawa me ele aso lufu whawa yoni alela whato a tiliwa ele aso le whawa yulai saya yale whanau no te inga tau ona tiliwa li molea a o le whaia whono tane po o le vai aso e soa i le whai unga o te e no oma le whamusinonga o manatu ana iai vange le unga uae manino a ia whina unga sawhai peta e le o le tuanga lea iei foi ia nisi o manatu a tonu vatatari le unga se unga whona o pane o le mea matotia o nei le utu ai whona o pane a nei fo i lea ua whakaakiri vai whai whaingata o na manatu e o se mea fo le pe accidental ia ai ole ale aga e manatu langa a o se tae au fou le nei ua whatu e le vaenga ne whau salo o se teimo mua nei i le talatu o vaenga whau ma le momori ina o manatu e whau ai si malo le ala ua whatu pai e vaenga nei se whainga a whailo e atangia mai se ngaio inga o le talwhengai o sori whalae po le malo po le palemene po o le whamusinonga tawan moria e le vaenga whaine o le tu o ngā o le tulanga la nei awane i o ia le malo Samoa e le tulanga lea e tatu te vai tiri e vesi e atu i whawha e le tula e mai ua le sao i unga whamusinonga le sao ia whai unga le malo le sao whai unga le palemene le la ua whata otu atu e vanga whau whaine ia se ta iala e tawan whau ngā pē whamusinonga e whasiringi ai ni whai unga o matua mawa e ale le talwhengai a maise o le haafia o le whawai o le amana i le whawai o le tātou o tunu o tele whanawa o ina ma al matou whamomua fo i lea ma le tualalo i whanau Samoa oe
tama po teine wa o ina oe e tu malos ilo fa maoni ato toa ilo integrity e fa nga la me tonu lo mafo fa ina e tu luma e fai le mesa mo le mania lo tele tatu tratanu lo fanno na inicio o tama fana o Samoa o ina le utule mai o isia o maua lato fai longa PhD ai ua whamuamua o lato tulanga whamuamua o lato lava manao ngatau tupe whaoloi nai lato a ule whamuamua le tautuaina ma le whangaina o lato tomai e tautuaina ki una ole tulanga na lea o te whatawai nai i whai unga leo whai ole si tu tau ole se lapta inga fo i il whoftalai tanu whai leila na arwenga malami to matou ia tu atu i le tu ole chapi pia ni vale matou ni vale voleva ona avea nisi o matou o sili atu o te uono foi o le malama le e tu la fono o mata e fa malulu o tu e foi tatu otu ona to tele o le mateta ina i le nganga fo le faloa i le fai o le mese e le fai o na o ngatasi mafio ngale tu e le fai la no mato no fnofo ai mato vai atu walu pea i mese e tupu e na fo i male whaongas male whaamaurunga male manatu whapito taua la turangai taua na whataua e malolo tula i mele ua tele le whai mea whapito ua tele nau me lea le aven whakalanga le amito o te manatu e tau tele le whai ngole tau te fo i nai o matu ai e maise ma whanau me le whionga i aleana ma te tonu wa lato wai mutua mama i tua inga mwhai mātou te whaaftei fo i whalo tele mai. E le ngātou mātou ainga e whapea fo i mātou mu. O lo o māmatai ai. E le ngāta ino ia e to tele ala u whaiti talo. Lo o mai pela tu whamau si au. Hon sa. Whaaftei fo ia i latou whamalo le talo. Ia malatou o suyo le chapipi. Latou uma o lo lango mai i le vai whau whai ne. Le ngata la o Samoa nei a whapea fo i Samoa whawhatu o tātou tino. Hale fo i matou whamalo whenga malo tutuile manua e whakmaise i a tata uma o tutuile manua o whawhonfonga mai pēr. Whelaflafo i mafo i male tulanga o lo anga iai tātou whenga malo. Ia mese fo i tō whasala
on o tau lea e whalo tere inatu i a mtaupu. Whaftai fo i le Newsline, Malop Sapa. Ai mai sa le vaenga le whapetania. Ua mālam la mātiri ai i a suyo malo me fa. O se le sona o ngā fo lea mo le vai ma fa fai o le fast. E le ma fai a o mia i lalo. Ma tau mi pe lalo io e ane tamai moa. I le ano o mia o lo fai nei. Ai soltu la fa. O le tulangalanga lea o le manatu whapitu i wha oloina o la turanga. O te whafitei au, e to telefo i o mai pēr wha maru se au. O le to tele o le tunu o peito e pau lea o le latu tō manga. Awa a whapētu whawal maro. Ia na o ti ngā i rungo o si ti ngā. Mai se tau so i whanga. Kere aso ele koe mogo si soka. Meia sa lea i sauni. Kai minge il maketu. O le mkwao mea. Mkwao mea al mere i ene. Alu si whea i a karumua. Melea e a fo e tupu. Ona o le whai lea me tono ni mea. Mela lea, e taua me tupu. E o inai i a makoponga. Mai lea ia se mea whai e pongsa. E le susua ti ai e marunama. Lea ua le telo mo mea satua e mato. Ia lea ua i ua ina whamaunia. Se umani tu i masafa. Ia, whamaro atu lau tōngara, wa o tōu le whalau tere inatu, mato manatu. Ia rala whale, tangata ia whairana ia whaia. Nā lo whaktai, e le oi loa la se tauna. Se tauna lo to e anga i panmene i nisi, kontanga le Ia msalo po se vai te me le vai aso e mo se tono wa e al fo facilite e mantua voi na mai fo le si fai un al panne le si fai un al panne ia ai fai ale le un al foftalai fai un moa na mai ele o le un al famsino il aso suono setema e lo hace lo futas saure un alfo futalai e le fate un toa tu sei o tu le vai aso saure le un faka con ella e le lanto e fatto un tuo mato me la le tu le tau al fonftalai on fai ma tau amana ia tu la fona wale tau fi fo mato vai il momoli fo il fonftalai ia na fai unga pio ia fai ole tulanga na mana tuai ia le temi leo temi al whaftai. Ai le umar mato mata lia. Il wha ngā solonga o whai uwha. Tai, tai la